Nah, oke guys, kita lanjut lagi ya. Kita spill lagi keluarga yang datang melayat. Oke. Ini sudah tete. Ini sudah mau makan. Siap-siap untuk istirahat siang. Nah. Lanjut terus, guys. Kalian semua mau main. Keluarga dari Lempo. Di karbit. Iya, di karbit. Di karbit. Iya, di karbit. Bayangkan, pasti lelenan. Kita tahu pun pasti lelenan kita pulang. Ya, kita juga barang apa. Ini PKK sudah menyiapkan makan siang untuk para tamu yang datang melayat. Tumben agak lama, Om Payo. Ya, ini agak lama ini. Nanti sampai sore saya nanti nih, Mikael. Sampai sore saya di sini nanti mulai. Sudah mau istirahat siang ini. Om Paul capek. Ya, capek lah. Capek Jonathan ini, capek tangan, capek jalan, capek bicara, ya. Begitulah kalau cari duit, Jonathan. Tidak ada yang gampang. Almarhum, almarhum. Itu. Adinta. Mau tak kena lupa. Oh, untuk anu, untuk kan. Apa dia untuk ke mabomi. Jalan doang lah itu. Itu lagi, itu lagi. Bisa kurus, tapi. Iya. Oh iya, WA nanti kalau iya. Kabar baik, Ones. Oh, dari tadi pagi ini sudah tanya kabar. Nah, tanya lagi hari ini, siang ini. Kabar baik. Oke, ya, inilah suasana di pelataran duka siang ini, ya. Oke, dulu karangan bunga, ya. Tibalik ke misa. Ini dari Bapak Barita Sumule dari PT Antareja Sinergi Sejahtera. Si Daenan sama si Anta pernah main ke rumah Om Paul. Iyalah. Sering toh. Ya, ini dari Kerukunan Tallulembangna dari Jakarta. Jabodetabek. Nah, ini dari ICT Department PT Ceria Nugraha Indotama. Ini dari keluarga Dokter Yunus Tanggo. Ini dari Bapak Atto Sakniwata Sampat Sampetoding. Oke. Nah, ini para bapak-bapak di sana. Nah, ini para Nah, ada lagi siapa di sini? Siapa? Gereja Toraja Jemaat Bintaro, Jakarta. Apa, sehat selalu, udah ditambah rezekinya ya. Amin, Mikael. Thank you. Untuk nomor WA Om Paul, wah, nanti kalau ada yang penting nanti chat saja, Mikael, karena kita berteman di Facebook toh. Karena saya tidak hafal anu, saya tidak hafal nomor saya. Baik, akan mai boko host. Ya, di mana itu, bosku? Boko yang mana? Di belakang rumah Toraja atau di mana? Jangan lupa, bosku Columbus. Oke, siap. Harus itu. Kalau ada yang sisa, ya nanti kita Columbus kalau ada. Oke. Satu setengah. Iya, satu setengah. Sipira raka ke dokter? Batas umur. Oh, mane tama Yuta, mane tama Yuta, tapi. Iya, puluh raka ya. Di sana, di dapur sana, na minta ki mau syuting di sana. Tunggu dulu, nanti saya lewat sampai ke belakang. Ini deh. Sudah Katima, ngapa ke Katima? Halo. Sendok, oh, sendok anu, ada sendok plastik di dalam, di kamar. Ada di kamar. Sudah lama keluar. Harum. Bagian permasakan, bagian lauk. Oke. Nanti apa mereka digoreng? Mau bale. Mau bale. Ikan. Ikan goreng. Ini bagian apa di sini? Bagian percangkiran. Oh, bagian percantikan, eh. Nah. Bagian makan tallo ini. Itu kurang minum. Nah, langsung dong, anu mi HP mi. Iya. Langsung dipenunu te. Iya, langsung. Oke. Nah, di sana lagi ya. Oh. Apa itu? Waduh. Apa itu ya? Udang. Aduh. Aduh, lagi dong. Mati kelok. Tanta Tasen. Eh? Tasen. Iya. Iya. Nah, kita ini sudah di belakang. Di belakang. Tambung bai dulu itu. Ini bagian panas. Memang begitu kalau makan. Oh, difotomo komu. Iya. Lo mi mengkema dolo, la dipoto komu. Foto. Apa lagi mai? Oh. Ya, anak muda lagi minum ballo. Ballo, guys. Ballo. kutindoi tu ma'rapu, iatu pande siawanna, Halo. Halo, guys. Halo. Tomatuangku sangsuluran sola nasang, dolo la tatarima tu diona kande pa'kamase napasakka' mintu' keluarga. Bakom sola nasang, tama sambayang situru' kapatongananta, iatu lan kasaranian lako panata. Tama sambayang. Tontongkomi kisa'bu' sia ma'kurre sumanga'kan mati' kalemi, o Puang Matua lan bamba suruga. Moyangki lan kamasussan, belanna inde anak, ambe', pali datungki, tu mitambai kaboro'mo lan mai alla'na mintu' keluarga. Pamoi nasusi to Puang, inang payan tu diona kama'diorenammi sia pa'pakatana jio mai kalemi. Tu tontong mipa'kamasean sia mipaombo' lan te ulu ba'ba kamasussan, susi tu marassan kitingayoi lan attu totemo. Mempayan, o Puang, ullendui kamadiorenangki sia te mai tomatuangki sangsuluran lan ma'rupa-rupa kasiulangan, umpamisa' katuoan sipamatoto' sia sipakatana lan te mabanda'na sussa belanna ramma-rammata. Marassanmo tu mengka te mai sara' diona la umpalumpuni mana'pai batang rabukna te diona tomatuangki sangsuluran tu mangka mitambai kaboro' lan mai alla'ki massola nasang. Apa dolo la kipatarru', Puang, la untarimakan kande pa'kamase, ullendui mintu' to ma'rapu. Tu kikanappa'i sia kipatongan kumua mintu'na to belanna pa'kamaseammi tama katuoanna massola nasang. Ullendui kande sia uai tu kitarima, kini duka umpemaranga pa'kaboro'mi sia kamamaseammi lako kami massola nasang, angki tontong duka diada'i tontong sipamatoto' sia sitadoan padangki tu tolang kakurangan, angki pada-pada untimangi sia untiro malesoi tu diona pa'kaboro'mi lan katuoangki kami taummi. Dako' ke dako', Puang, la diposara' te diona tengkana sara' pa'kaburusan, la dipatengka situru' ada' sia kabiasangki kami Toraya. O Puang, ma'diorengkommi sia rinding pala'kan iate mai mintu' sangsulurangki sia tomatuangki, torroan to parengnge', torroan pa'tondokan, lan te inan, la umpanata'i tu mintu'na to, Puang. Bengkan kakinaan, pamambelakan jio mai bala' sia kasanggangan, na dennoupa' anna tu mengka melo te diona sara' iate, tu dipatengka situru' ada' sia kabiasan lan nalili' Toraya sia lan inan iate. Dennoupa' na tu mengka melo, napomatanni penaangki massola nasang, sia kini untiroi tu diona pa'kamaseammi sia pa'kaboro'mi. Rinding pala'kan, Puang, belanna la situekanni bassi Mataran lan umpatengkai te sara' iate, dennoupa' anna ma'din mipamambela jio mai kaleki tu diona bala' sia kasanggangan. Puang to tumampaki lan suruga, iamote tu pangandoki sia passambayangki, pebalimokan situru' mamasemi sia kaboro'mi, mintu'na te kisorong rokko bamba riammi, umpotete sang Anak kaboro'mi Yesu Kristus pela'bakki. Amin. Depan, depan apa ya? Makan ya. Oma saja. Saya takut kalau ini nanti rusak, pakai nama. Makan, makan, makan. Ini, Bang. Iya, iya. Mandi. Ada Mama Rai. Iya, iya, iya. Udah lah, Mi. Iya. Iya, iya, oke. Sudah. Satu apa? Ada apa-apa main di sini. Oke, menangkap. Masak kecap, ada pemerasan, ada goreng ikan, bakpio, banyak. Kayak apa? Oh, Karel. Ada yang balik, Karel. Nah, kita ke PKK juga yang sudah istirahat di sana, yang sudah habis melayani, dan mereka juga makan siang bersama. Apa ya? Oke. Apa dong? Iya, iya, iya. Boleh masak kat kan? Piring mana? Tiga, tiga. Iya, kan? Oi. Sini, memang. Tanyakan kami, Mas. Tanyakan, Mas. Solata, Solata. Solata, ya. Tanya, Mas. Solata. Oke, oke, oke. Yo. Oke ya. Sekian dulu pemirsa. Ya, nanti kita lanjut lagi ya setelah acara makan siang selesai, karena akan ada acara lalan adat. Habis makan siang ada acara lalan adat. Oke. Terima kasih yang sudah menonton, sudah komen, sudah like, sudah share. Terima kasih semuanya ya. Tetap di Sangalla TV ya, kita berjumpa lagi 10 menit ke depan. Oke, terima kasih.